מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לג עמוד ב'. לאמיר נעמען 16 שורות פון אויבן, זר ששימש בשבת במאי. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר געהאלטן ביז אהער. צו האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא ברענגט אונז א מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון. צוויי פעלער האט די ברייתא געברענגט. זר ששימש בשבת, און נאך א פאל בעל מום ששימש בטומאה. און אויף דעם האט מען געהאט געקלערט, וויפיל איסורים ביסטו עובר? רבי יוסי האט געזאגט זאלסט וויסן ביסטו עובר אויף צוויי איסורים. רבי שמעון זאגט ניין נאר איין איסור. און עס האט מסביר געווען וואס איז די מחלוקת דא. האט מען איינגעטייטשט די גאנצע ברייתא רעדט אין א פאל פון איסור כולל. לאמיר אנכאפן דעם ערשטן פאל. זר ששימש בשבת. דער זר גייט דא מאכן א מלאכה, גייט מאכן א עבודה אין בית המקדש אויף שבת. יעצט, אלס זר אליינס מעגסטו נישט מאכן קיין עבודה בית המקדש. אלס שבת, נאכאמאל דו מעגסט נישט מאכן קיין עבודה בית המקדש. איז דאס נישט קיין איסור חל על איסור? תירוץ ס'איז יא, אבער ס'איז א איסור כולל. ווייל אין שבת ליגט נישט נאר אז אין בית המקדש מעגסטו נישט מאכן קיין מלאכות, ביי דיר אינדערהיים מעגסטו אויך נישט מאכן. און היות דער חלק ביי דיך אינדערהיים איז עס טאקע יא חל, ווייל זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג האסטו יא געמעגט מאכן, נאר יעצט שבת איז דא אנגעקומען א נייע איסור, including בית המקדש, איז דאס איסור כולל, און פון דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן א פאל פון איסור כולל ביסטו עובר אויף צוויי. מה שאין כן רבי שמעון געהאלטן ניין ביסט נאר עובר אויף איינס. דאס איז געווען די מחלוקת וואס באמת האבן מיר שוין געהאט א ענליכע מחלוקת צווישן רבי חייא מיט בר קפרא וואס זיי האבן געהאט געברענגט דריי פעלער. זיי האבן נאך צוגעלייגט די פאל פון זר שאכל מליקה. okay, דאס איז געווען די ברייתא. איז לאמיר זיך א מינוט אריינלייגן די שיטה פון רבי יוסי. רבי יוסי זאגט אונז מ'איז עובר אויף צוויי איסורים. וואס מיינט מ'איז עובר אויף צוויי איסורים? דו האסט עובר געווען אויפן חלק אז דו ביסט א זר, דו מאכסט א מלאכה, דו קומסט מאכן אן עבודה בית המקדש, דו ביסט דאך א זר, ווי קומסטו דא אריין בכלל? און צווייטנס חילול שבת, וואס, דו קענסט עפעס מאכן א עבודה? ביסט עפעס א כהן? ווי קומסטו דא מאכן א עבודה? חילול שבת. וואס אויפן חלק פונעם זר, האסט עובר געווען אויף א לאו, קומט דיך די מלקות. אויפן חילול שבת, ביסטו חייב חטאת, אז ס'איז געווען בשוגג. און פאר דעם די שאלה איז יעצט וואס די גמרא וויל וויסן איז, זר ששימש בשבת במאי, ברענג מיר די מציאות, ברענג מיר די מעשה וואס איז דא געשען אז דער זר איז געגאנגען, ער האט געמאכט עפעס אויף שבת, איך בין אים מחייב אלס זר, איך בין אים מחייב אלס שבת, ווי געשעט עס? דאס הייסט, אלס זר באקומט ער מלקות, און אלס שבת גייט יעצט דארפן ברענגען א קרבן חטאת, זיי מיר פונקטליך מסביר אין וועלכע פאל געשעט דאס, און די גמרא שמועסט עס אויס. אי בשחיטה. לאמיר מאכן די מעשה געווען אזוי, דער זר קומט אריין אין בית המקדש שבת אינדערפרי, און ער גייט שעכטן א קרבן. אויף דעם טענה'ט די גמרא, okay, שחיטה בזר כשרה. איך הער, ער טאר זיכער נישט גיין שעכטן דעם קרבן דארטן, אבער אלס זר ביסטו נישט עובר, ווייל שחיטה בזר איז כשר. איז חילול שבת קען מען שוין קלערן, און די ראשונים קלערן אויף דעם, איז ער יא עובר אויף חילול שבת צו נישט חילול שבת, ווייל למעשה אלס זר מעג ער דאך גיין שעכטן, ס'קען אבער זיין וואס די תורה האט מתיר געווען אויף שבת שעכטן איז נאר אויף א כהן, און פארדעם אז דו ביסט יעצט געקומען שבת שעכטן ביסטו למעשה עובר אויף חילול שבת אויכעט. קען איך קלערן. אבער פון חלק פון זר, דארט ביסטו זיכער נישט עובר, ווייל די שחיטה איז כשר בזר. איז אבער איך ווייטער נישט ביידע. און אויף דעם לייגט די גמרא ווייטער, ואי בקבלה והולכה, ווייסטו וואס ער האט שוין געמאכט אן עבודה, ער האט געמאכט די קבלה, הולכה, ער איז צוגעגאנגען, ער ברענגט דא דאס בלוט צום מזבח. אויף דעם פרעגט גמרא טלטול בעלמא הוא. העכסטנס איז עס א פראבלעם פון מוקצה. חיוב חטאת איז זיכער נישט דא. דאס הייסט אלס זר אוודאי האסטו עובר געווען, ווייל דאס איז איינע פון די עבודות. איז אוודאי ווען דו גייסט עס טון אלס זר ביסטו עובר. אבער אלס חילול שבת קען איך נישט זאגן ביסטו עובר. אפשר מוקצה האסטו עובר געווען, אבער גיין ברענגען א חטאת פאר דעם, דאס דארפסטו דאך נישט, נאר דרבנן. און פון דעם זאגט מען איין מינוט, אפשר אי בהקטרה, ניין, ער נעמט א שטיקל פלייש, איינע פון די אימורים און לייגט עס ארויף אויפן מזבח, ער איז עובר אויף מעביר, ער גייט דא פארברענען פלייש. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, קען אויך נישט זיין, והאמר רבי יוסי, רבי יוסי אליינס, וואס ער דאך די מאן דאמר וואס מען בארעדט יעצט, דאס הייסט מען רעדט דאך יעצט פון רבי יוסי, איז ער געהאלטן אז מען איז עובר אויף צוויי, איז זאגט רבי יוסי אליינס, זיין אייגענע שיטה איז געווען, הבערה ללאו יצתה, אז הבערה ווען די תורה זאגט מיר לא תבערו אש, וויל די תורה מיר מחדש זיין זאלסטו וויסן, הבערה איז נישט די זעלבע ווי יעדע אנדערע, עס איז נישטא קיין חטאת אויף דעם, ס'איז א לאו, אבער חטאת גייסטו נישט ברענגען אויף דעם. און פאר דעם האב איך דא ווייטער, איך struggle ווי טרעף איך אזא פאל, וואס דו ביסט עובר אלס זר, plus דארפסט ברענגען א חטאת אלס חילול שבת, ביידע זאכן צוזאמען דאס קען איך נישט טרעפן. איך קען טרעפן אפשר נאר חילול שבת, אפשר נאר זר, אבער ביידע צוזאמען, ווי ארבעט עס רבי יוסי? און פון וועלכע פאל רעדסטו? איז אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, בשחיטת פרו של כהן גדול. ביסט גערעכט טאקע פאר נארמאלע שבת ארבעט עס טאקע נישט. נאר וואס? מען רעדט דא פון יום כיפור. דאס הייסט ווען מען דערמאנט דאס ווארט שבת, מיינט מען נישט שבת, מיינט יום כיפור וואס ווערט אויך אנגערופן שבת. און דו ווייסט וואס ער גייט דא שעכטן? דעם פר פונעם כהן גדול אליינס. דאס הייסט דער כהן גדול דארף דאך ברענגען א פר וואס ער קויפט פון זיין אייגענע געלט, צו מכפר זיין פאר זיך, פאר אחיו הכהנים, פאר זיין משפחה. און אויף דעם קרבן דארף ער אליינס גיין שעכטן, ווי די תורה זאגט אונז מיר זענען בני אהרן, שטייט חוקת עולם, פון דעם זאלסטו וויסן דאס איז א זאך וואס ער אליינס דארף מאכן. ביסטו יעצט געקומען אויף יום כיפור, און דו האסט געשאכטן, אה, יעצט קען איך דיר זאגן אלס שחיטה אליינס, אה, דו ביסט א זר, ווייל דאס דארף ווערן געמאכט דורכן כהן גדול. אלס שבת האסטו דא אויכעט, און פון דעם זאגט די גמרא, איך וויל דיר זאגן אזא סארט פאל בשחיטת פרו של כהן גדול, וכדברי אומר, שחיטת פרו של כהן גדול בזר פסולה. און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך יעצט געטראפן די צוויי זאכן צוזאמען, איך האב געטראפן דעם חלק פונעם זר, איך האב געטראפן דעם חלק וואס דו האסט דא מחלל געווען, ווייל דו האסט געמאכט אן עבודה, דו האסט דא עפעס געטון א זאך וואס דו טארסט נישט טון, און פאר דעם האב איך יעצט געטראפן די ביידע זאכן צוזאמען. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אי הכי, מאי איריא זר? וואס איז די לשון וואס מען נוצט דא א גאנצע צייט די זר? וועלכע זר רעד איך דא? אפילו כהן הדיוט נמי, מען מוז דאך נישט איינזעצן א פאל וואס א ישראל איז אריין געקומען אויף יום כיפור מאכן דאס, קען זיין אפילו כהן הדיוט, היות למעשה ער טאר דאך נישט גיין שעכטן היינט, די פר דארף געווען געמאכט דורכן כהן גדול, איז אויב אזוי קען איך רעדן פון א כהן הדיוט אויכעט. און אויף ער טאר אויך עובר זיין סיי אויפן חלק פונעם זר, ווייל כלפי דעם איז ער א זר, און סיי דעם חלק וואס האט מחלל געווען, געטון א שחיטה, וואס איז א מלאכה, וואס ער האט נישט געטון דא טון אויף יום כיפור, נישט אויף דעם קרבן על כל פנים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, שזר אצלו קאמר. ווען ס'שטייט זר מיינט נישט דווקא א ישראל, מיינט שזר אצלו, ער איז פרעמד צו די מלאכה. דאס הייסט אין דעם פאל האסטו דאך נישט קיין צוטריט צו די זאכן, ווייל דאס דארף געווען געמאכט נאר דורכן כהן גדול, אז דו ביסט געקומען, I don't care צו דו ביסט א ישראל ביסט א כהן הדיוט, איך מיין יעדעם איינעם צוזאמען. זאלסטו וויסן אזא סארט פאל זאגט רבי יוסי ביסטו עובר אויף צוויי איסורים. נאר מתקיף לה רב אשי, רב אשי פרעגט שפעטער א פשוטע קשיא נאר ער פרעגט, מידי חטאות קתני, או לאו קתני? איך פארשטיי נישט. דא די גאנצע שמועס איז ווייל איך זוך ווי די חטאת וואס איך האב עובר געווען אויף, ווי די זר וואס איך האב עובר געווען און ווי טרעף איך די combination פון ביידע צוזאמען. האסטו מיר געטראפן עפעס א אויסטערלישע פאל, יום כיפור, איך גיי נעמען דעם פר פונעם כהן גדול. זאגט רב אשי וואס דארף מען צוקומען צו די גאנצע זאך? איך האב א זייער פשוטע solution. ווען די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון איז דא געווען, איז נישט געווען זיין מחלוקת ווי פיל איסורים ביסטו עובר לגבי וועלכע שטראף גיי איך דיך געבן, פאר דעם זוך איך יעצט ווי איז די לאו און ווי איז די חטאת. ניין, ער וויל דיר נאר זאגן זאלסט וויסן וויפיל איסורים איז דער מענטש עובר. און פאר דעם זאגט ער, מתקיף לה רב אשי, מידי חטאות קתני, צווישן די מחלוקת רבי יוסי מיט רבי שמעון, קריגן זיי זיך עפעס צו מען דארף יא ברענגען דעם חטאת צו נישט דעם חטאת, או לאו קתני, צו גייסט יא געבן מלקות נישט. ער זאגט נאר ביסט עובר אויף צוויי, און ער זאגט ביסט עובר אויף איינס. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן אלא איסורא בעלמא קא חשיב, די זאך וואס זיי ווילן דא חשבונ'ען איז נאר וויפיל איסורים ביסטו עובר. און פאר דעם וואס גייסטו מיר זוכן אזא funny פאל, איסורים בין איך עובר אויף שבת אויכעט. איך בין עס עובר ווען איך גיי מאכן העברה, איז האב איך עובר געווען אויף חילול שבת. איז דא אויף דעם א חטאת? ניין ס'נישט דא קיין חטאת, ווייל רבי יוסי האלט דאך ללאו יצאת, און פאר דעם איז טאקע נישט דא קיין חטאת. Fair enough. אדער אפילו ווען דו גייסט נעמען א זאך, דו גייסט נעמען דעם בלוט, און דו האסט געמאכט דא דעם טלטול. אפילו דאס איז נאר דרבנן, אבער ס'איז אויך איז א איסור איז עס, אסור איז עס צו טון. און דאס איז וואס זיי ציילן, פשוט, בין איך עובר אויף צוויי איסורים, בין איך עובר אויף איין איסור. וואס די תוצאה איז, ווענדט זיך ווען ס'איז געשען, אבער נישט דאס איז מיין end goal צו טרעפן א פאל וואס סיי די לאו און א חטאת. נו, אן קיין חטאת. איך מוז נישט האבן דעם לאו וואס איך באקום מלקות אויך נישט אויף דעם, ס'גייט נישט אן וואס איך האב געטראפן. איך וויל דיר נאר אויפציילן א ליסט פון וויפיל איסורים האסטו עובר געווען. און פאר דעם זאגט ער okay, אבער למאי נפקא מינה וועם גייט עס אן אז איך וויל סתם ציילן און ווער דארף האלטן חשבון? אויף דעם זאגט די גמרא לקוברו בין רשעים גמורים. סאו האבן שוין געהאט אזא געדאנק לקוברו בין רשעים גמורים, און דארטן האט מען דערמאנט אז ס'איז דא אזא מושג בית דין באגראבט מענטשן לפי וואס זיי האבן עובר געווען, און יעדע סארט category גייט פאר זיך אליינס. שריפה מיט סקילה, זיי זענען די ערגסטע און זיי ווערן באגראבן אויף א אנדערע פלאץ, דאס זענען די גרעסטע רשעים. איז דארטן האט רש"י מסביר געווען, דאס איז געווען פריער ווען א מענטש איז עובר אויף א איסור, ער וואוינט מיט א פרוי, וואס דא אין דעם צוויי איסורים, זאגט, האט רש"י מסביר געווען פארוואס דארף איך ציילן זיינע צוויי איסורים, הגם למעשה איך קען דיר נאר שטראפן אויף איינס, דאס איז געווען רבא'ס תירוץ דארטן, פארוואס לקוברו, ווי גיי איך אים באגראבן? האט רבא געזאגט דארטן א מענטש וואס איז עובר אויף א איסור, ער וואוינט מיט א פרוי, וואס אויף דעם האט ער צוויי איסורים, סיי אשת אח, סיי אחות אשתו, איז אין הכי נמי האלט רבי יוסי איך קען דיר נישט שטראפן אויף צוויי, נאר לקוברו בין רשעים. איז דארטן קען איך דיר מסביר זיין, לקוברו בין רשעים מיינט צו זאגן, okay, רבי קוק וואס דו האסט דא עובר געווען. נישט סתם דו האסט בועל געווען א פרוי וואס דו טארסט נישט, נאר אויף אזא ווייטע וועג ביסטו געגאנגען, אזוי ווייט ביסטו געפאלן, אחות אשה, אשת אח, אוי דו גייסט צו להיקבר בין רשעים גמורים, ביי די מענטשן וואס האבן באקומען שריפה, ביי די מענטשן וואס האבן באקומען סקילה וואס זיי ליגן דארט אין עקסטערע חלקה, דארטן וועסטו באגראבן. דא צו זאגן אז רבי יוסי זאגט פשוט אה ווייל ער איז געווען א זר און האט משמש געווען עפעס א עבודה אויף שבת וועגן דעם גלייך קומט אזא שרעקליכע פלאץ אין בית הקברות, לכאו' דאס קען נישט זיין. און פון דעם וואס ער מיינט נאר צו זאגן איז להיקבר בין רשעים גמורים מיינט צו זאגן איז איך האלט חשבון וועלכע קעטעגארי מען דארף זיך גיין באגראבן, נישט דורך די חברה וואס האבן באקומען מיתת בית דין, נאר דורך אויף חברה וואס באלאנגן צו די קעטעגארי פון מענטשן ווי דיך וואס זענען עובר אויף אזעלכע עבירות. און דאס איז די חשבון וואס מען גייט דא ציילן. רבי יוסי זאגט זאלסטו וויסן איך האלט חשבון, פארוואס ווייל איך גיי אים באגראבן אויף עפעס א ספעציעלע downgraded פלאץ, מה שאין כן רבי שמעון זאגט ניין, ס'איז איין איסור וואס האט עובר געווען, און פאר דעם באקומט ער נאכנישט אז מ'דארף אים לייגן עפעס אויף א ספעציעלע חלקה ווי מ'דארף אים באגראבן. חוץ דעם האב איך סתם אזוי די מחלוקת באיסור כולל, וואס איז די הלכה באיסור כולל? קוק איך עס אן ווי צוויי צו קוק איך עס אן ווי איינס? און לכאו' דאס זעט מען אויך פון די צווייטע מחלוקת וואס די ברייתא האט דארטן געברענגט, אין די פאל פון די בעל מום וואס האט משמש געווען ער געווען געווען טמא. זאגט די הייליגע משנה, שניים שקידשו שתי נשים, צוויי מענטשן וואס האבן מקדש געווען צוויי פרויען, ובשעת כניסתן לחופה החליפו את של זה לזה ואת של זה לזה. ווען איך זאל דא האבן צוויי צוויי ברידערס, אדער אפילו נישט קיין צוויי ברידערס, צוויי מענער, וואס האבן מקדש געווען צוויי פרויען, ראובן האט מקדש געווען א פרוי, שמעון האט מקדש געווען א פרוי. יעצט וואס איז געשען איז, מען האט זיך אויסגעטוישט די פרויען, יעצט ווען ס'קומט צו אונטער די חופה, יעדער איינער נעמט יענעמ'ס פרוי. יעצט לאמיר זיך דערמאנען די צייטן ווען ס'איז געווען אירוסין, איז אירוסין געווען ממש א קידושין, דאס הייסט די פרוי איז געווען ממש דיינס א פרוי. היינט די גאנצע אירוסין איז בעצם פשוט א תנאים, יא מען שליסט אפ, אבער ס'איז נישט קיין אשת איש. אין די צייטן ווען ס'איז געווען טאקע א געהעריגע אירוסין, פשט איז אז די פרוי איז א אשת איש, ווען א מענטש זאל וואוינען מיט זי, חייב מיתה. און אויף דעם יעצט וואס איז געשען איז, מען קומט יעצט צו די חופה, און די פרויען האבן זיך געווארן, זענען, מען זעהן, ס'איז געווארן פארמישט, האט מען אויסגעמישט, די גמרא האט פארשטאנען דערווייל, מען האט עס בדווקא אויסגעמישט. ראובן האט גענומען די כלה פון שמעון, שמעון האט גענומען די כלה פון ראובן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל, אז שניים שקידשו שתי נשים, ובשעת כניסתן לחופה החליפו את של זה לזה, ואת של זה לזה, מען האט יעדעמס פרוי אויסגעטוישט, ראובן האט באקומען שמעון'ס, שמעון האט גענומען ראובן'ס, הרי אלו חייבים משום אשת איש, היות איז דאך דא געווען א חופה, נישט sorry, ס'איז געווען א קידושין, די קידושין האט שוין געמאכט דאס איז געהעריג דיינס א פרוי, און פון דעם זאלסטו וויסן, זי האט א דין פון א אשת איש, און פון דעם אלע דינים פון א אשת איש apply ען דא. מיר זעהן די גמרא אביסל מער, וואס רעד איך דא און אמאל דווקא און נישט דווקא, וואס איז מען עובר, אבער לאמיר דערווייל פשוט גיין אדורך די משנה. ואם היו אחין, וואס איז אויב מען רעדט דא פון צוויי מענטשן וואס זענען געווען ברידערס, דער ראובן מיט שמעון ביידע זענען געווען צוויי ברידערס, איז חוץ דעם וואס איך האב דא א פראבלעם, דו נעמסט א אשת איש, האב איך דא נאך א פראבלעם, משום אשת אח, האב איך דא א פראבלעם, אז ס'איז אויך די אשת אח, דו נעמסט דיין ברודער'ס פרוי. ואם היו אחיות, אויב די צוויי פרויען זענען געווען צוויי שוועסטערס, משום אשה אל אחותה, האסטו נאכאמאל א נייע פראבלעם, אשה אל אחותה. ואם היו נידות, אויב זענען זיי געווען נידות, משום נידה ביסטו עובר אויף נידה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ס'קען אמאל זיין אזא סארט פאל וואס דו ביסט עובר פיר איסורים, ס'ווענדט זיך פונקטליך וואס די מעשה איז געווען. ווי מיר זעהן די גמרא, די גמרא טוט צוזאמשטעלן די גאנצע פאל און פארציילן ווי דאס איז געשען, און פונקטליך ווי קען זיין מ'איז עובר פיר איסורים, ווייל לכאורה יעדער איינער ווייסט דאך אין איסור חל על איסור, אויב ס'איז אין איסור חל על איסור, פיין, איין זאך ביסטו עובר, ווי קומט דא נאך איסורים נאך איסורים? דאס וועט מען מסביר זיין די גמרא, ווי מיר זעהן אז אויף געוויסע אופנים און אויף געוויסע וועגן ווי איין זאך קען חל זיין אויפן צווייטן וועג. ומפרישין אותן שלושה חדשים, נאכדעם וואס מען כאפט וואס איז דא געשען, צוטיילט מען זיי עס פאר דריי חדשים, שמא מעוברות הן, ווייל שמא זענען זיי מעוברות, און איך וויל דאך וויסן וועמענס א קינד איז דאס, איז דאס די קינד פון ראובן, דאס די קינד פון שמעון, ווייל די קינד potentially, אויב דא איז טאקע ארויסגעקומען א קינד, עס וועט זיין א ממזר, so איך וויל גיין צוטיילן, איך וויל מאכן זיכער, איך וויל ערשטנס וויסן ווי שטיי איך מיט דעם קינד, אויב טאקע זיי האבן צוזאמען געוואוינט. און יעצט איז זי געווארן מעוברת, אוודאי האסטו דא א ממזר און איך וויל אויך וויסן ווער דער טאטע פון דעם איז, איז דערווייל separate ן זיך פאר דריי חדשים ביז מען ווייסט צו זי איז מעוברת צו נישט. אבער ואם היו קטנות שאינן ראויות לילד, אויב דאס איז דא געשען די צוויי פרויען זענען נאך געווען קטנות, און פאר דעם זיי קענען דאך נאך נישט האבן קיין קינדער, איז מחזירין אותן מיד, קענען זיי גלייך צוריק גיין צו זייערע מענער. ואם היו כהנות, דעמאלס נפסלות מן התרומה אדער מן הכהונה אנדערע גירסא. איז ווייטער מיר זעהן אביסל מער אין די גמרא פונקטליך וואס טוט זיך דא. זאגט די הייליגע גמרא, החליפו. ווי אונז האבן דאך יעצט מסביר געווען, אבער מ'האט שוין דערמאנט עפעס אין די משנה, כאילו עס איז נישט קלאר וואס איז דא געווען די מעשה. פון די לשון הגמרא החליפו איז משמע, מ'האט עס בדווקא אויסגעטוישט. ראובן האט גענומען דווקא די פרוי פון שמעון, שמעון האט גענומען דווקא די פרוי פון ראובן. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? מידי ברשעה עסקינן? וואס מ'רעדט דא פון רשעים? מענטשן וואס טוען אזעלכע סארט זאכן? און פארוואס דארף די משנה דא אריינקריכן אין דעם? ס'איז שוין גענוג משנה'ס וואס זאגן מיר וואס די הלכה איז ווען איך גיי נעמען בדווקא א צווייטנס א פרוי. און מילא די משנה דארף נישט גיין אויפבויען א גאנצע מעשה דא, צוויי רשעים ער נעמט זיינס ער נעמט איר, איך דארף נישט האבן אזא סארט זאך. און נאך מער ווי דאס, ותו, נאך מער ווי דאס, הא דתני רב חייא, רב חייא האט דאך געלערנט, הרי כאן שש עשרה חטאות. רב חייא האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, אין דעם פאל קען מען אנקומען ביז צו 16 חטאות. דאס הייסט, יעדער איז דאך עובר פיר עבירות, ווי מ'האט אויפגעציילט, אשת איש, אחות אשה, אשת אח, מיט נידה. יעצט דער איסור גייט סיי אויפן מאן, סיי אויף ראובן, און סיי אויף שמעון, יעדער האט פיר, האסטו אכט. שפעטער האסט נאכמאל די צוויי פרויען, זיי האבן נאכמאל פיר each, קום איך אן צו 16, פיר מאל פיר. און פאר דעם זאגט די גמרא, אונז האבן דאך געלערנט מ'קען דא צוקומען צו 16 חטאות, ואי במזיד מי איכא קרבן? מיר ווייסן דאך די גאנצע חיוב חטאת איז דאך נאר ווען ס'איז געשען בשוגג, דעמאלטס איז דא א חיוב חטאת. אז ס'איז נישט געווען בשוגג, חייב כרת. אבער די פאקט וואס דער רב חייא זאגט מיר זאלסט וויסן מ'איז עובר אויף 16 חטאות, פשט איז דא רעדט מען אין א שוגג מעשה, נישט אז ס'איז דווקא געשען. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה די לשון החליפו, וואס דו האסט מיר יעצט איינגעטייטשט זיי האבן עס געטון דווקא קען נישט זיין דווקא, ערשטנס ווייל אטו ברשעה עסקינן, און צווייטנס די גאנצע דין פון קרבנות קומט נישט אריין ווייל ס'איז געווען דווקא. איז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, תני החליפו. ביסט גערעכט טאקע. מען דארף טוישן דא, וואס מען מיינט צו זאגן איז החליפו ס'איז געווארן פארטוישט די צוויי פרויען. בשוגג. בשוגג ראובן האט גענומען בטעות שמעון'ס פרוי, שמעון האט בטעות גענומען ראובן'ס פרוי, און אזוי אויך די פרויען האבן נישט געכאפט פונקטליך ווער איז ראובן ווער איז שמעון, און דא איז יעצט געשען א טעות. און אויף דעם זאגט ער אז ס'איז געשען אזא טעות, אה, אויב אזוי פארשטיי איך עס זייער גוט פארוואס די משנה דארף מסביר זיין וואס די הלכה איז ווען געשעט אזא טעות, און אזוי אויך זאלסטו וויסן, ס'איז דא חיוב חטאת און עס קען אנקומען צו 16 חטאות. די גמרא זאגט הכי נמי מסתברא, איך וועל אויך ברענגען א ראיה דערצו. דקתני סיפא ווייל אין די סיפא שטייט אם היו קטנות שאינן ראויות לילד, די משנה זאגט מיר דאך אויב זענען געווען די פרויען קטנות וואס זיי קענען נישט האבן קיין קינדער, מחזירין אותן מיד קענען זיי גלייך צוריק גיין צו זייער מענער, ואי במזיד מי שריא, א פרוי וואס במזיד וואוינט מיט א צווייטן מאן, מעג זי עפעס צוריק גיין צו איר ערשטע מאן? עס האבן דאך שוין געלערנט ונטמאה. אז מיר מעגן נישט צוריק גיין צום מאן. די פאקט וואס די משנה זאגט מיט די קטנה קען גלייך צוריק גיין צו איר מאן, ווייל קיין שאלה פון מעוברת האב איך דא נישט, זעה איך דאך זייער קלאר אז מען רעדט נישט דא אין א פאל פון מזיד, נאר מען רעדט אין א פאל פון שוגג. נאר די גמרא זאגט ניין, הא לא קשיא, זאלסטו וויסן, די אמת איז אבער דאס נישט קיין קשיא. דאס הייסט בעסער געזאגט, דאס איז נישט קיין ראיה צו די point וואס דו ווילסט מאכן אז מען רעדט דא פון א שוגג. ווייל פיתוי קטנה אונס נינהו, ואונס בישראל מישרא שרי. זאלסטו וויסן, א אונס ביי די קטנה איז ממילא שרי. דאס הייסט יעדעס מאל ווען א פרוי איז א קטנה, קוק איך עס אן ווי א אונס. און אונס מיינט נישט דא דווקא ממש א געשעענע אונס, מיינט אפילו א שוגג. און פאר דעם די פאקט וואס די משנה זאגט מיר אם היו קטנות גייען זיי גלייך צוריק צו זייער מענער, איז ווייל קטנות קוק איך אייביג אן ווי שוגג. און פאר דעם זאלסטו וויסן זיי קענען אייביג צוריק גיין צו די מענער. און פאר דעם ווילסט ברענגען א ראיה פון דעם? ניין, דאס איז נישט קיין ראיה. אבער דאס יא, אלא דקתני, דאס יא, אבער וואס שטייט, מפרישין אותן שלושה חדשים, שמא מעוברות הן, דאס וואס די משנה זאגט מיר אבער זאלסטו וויסן, ביי די גדולות, ביי די ערוואקסענע פרויען, איך גיי יעצט ווארטן דריי חדשים, קען זיין זיי מעוברות, איך וויל דאך וויסן ווער איז די קינד דא, ווער איז די טאטע, אויב אזוי זאלסטו וויסן, און שפעטער קענען זיי צוריק גיין, הא לאו מעוברות קען איך דאך מדייק זיין, אבער אויב זיי זענען נישט קיין מעוברות שריין, קענען זיי גלייך צוריק גיין, דאס הייסט אפילו זענען זיי מעוברות, מעגן זיי אויך צוריק גיין נאך די דריי חדשים, נאר ווען זיי נישט מעוברות קענען זיי גלייך צוריק גיין. דאס הייסט, און אויב אזוי זעה איך דאך, דאס הייסט איך ווארט די דריי חדשים פשוט פשוט מאכן זיכער, איז אויב זי איז טראגעדיג קען זי אויך צוריק גיין, אויב זי איז נישט טראגעדיג קען זי יעצט אויך צוריק גיין. אין אנדערע ווערטער, דער מאן מעג נאך אלץ נעמען די פרוי. און פאר דעם זאגט ער ואי במזיד מי שריא, אויב ס'איז במזיד דא געשען מ'האט פארטוישט די פרויען, איז קען דען זיין אז די פרויען גייען צוריק צו זייער מענער נאך דריי חדשים? קען דאך נישט זיין. אלא לאו שמע מינה, החליפו שמע מינה. אלא מאי אוודאי רעדט מען דא אין א פאל וואס ס'איז געשען בטעות, ס'איז געשען בשוגג, ראובן האט בטעות גענומען שמעון'ס, שמעון האט בטעות גענומען ראובן'ס, און דא בויט זיך שוין אויף די מעשה. אשת איש, זענען זיי ברידערס, זענען זיי שוועסטערס, זענען זיי נידות, און דאס וועט מען שוין מסביר זיין יעצט אין די קומענדיגע עמוד, לאמיר זען ווי מ'לייגט דאס אלעס צוזאמען, און בכלל, ווי קען אלעס חל זיין, ווען לכאורה ווייסט מען דאך נארמאל די כלל איז אין איסור חל על איסור, איז דארף איך דא טרעפן, אפשר איז בבת אחת, אפשר דאס איז מוסיף, איסור כולל, און דאס וועלן מיר שוין זען אין די קומענדיגע גמרא, ווי די גמרא וועט מסביר זיין ווי מען קומט אן דא אז יעדער איז עובר פיר און פאר דעם דארף מען ברענגען 16 חטאות.